สิ่งใดสอกเป็นติดเป็นตัวกรันแต่เจียเครื่องเบาเป็นเช้าเจียเครื่องเอาสัตว์โลกชอบจุ่มเปียแต่ปั่นนอกสิ่งใดสอกนั้นเวียเจียระบาดตกเวียเจียนุยเวียเจียทะเลเวียเจียนเตะเวียเจียสันตุยรับเอาสัตว์โลกนั่งเองเรียกอญิยามชอบจุ่มเปียเตยแต่ปั่นนั่งเตะบานเจียประพุทธองค์ตรงประกาศสัมดายท่าเจียโลกามิสะเครื่องจับจุ่มเปะขนมโลกเครื่องจับจุ่มเปะขนมโลกโลกกามิสะนั่งอย่างเจียนนุยอามิสะนั่นคือเจียนนุยนุยยังสระปานนั่นคือท่ากิตเฟอร์ไอชงันกิตเฟอร์ไอตรอมอดนั่นดำไปจับสัตว์นั่งเองจังนุยเยอะก็เตรียออริเรียเจียมุยนั่งอารามนาปะทอนะคือเจียกาจับนุยโดยขณีจังบานเวลาในเด็กตรามเนื้อตมอเนื้อจอบเนื้อขนมโลขนมวัดละนั่งนู้นนะนั่งไอ้จันได้พระองค์พระพุทธองค์ทรงสำแดงตีโคเปเลียนเนี่ยสังสาราสะทำแมงอวิเชียนเนี่ยตั้งคือสังสารวัดเวงง่ายสำหรับบุคคลละงวงคล้ายได้มันดังในเปรียสะทอมเพราะนั่นยังกาปรนิบัติพุทธบริษัทเตระสไรคุณทั่วเดินเมียนสเตสามไปจีเนียเมียนถึงได้อัดทนเมียนเมตตากรณาติดตามอารมณ์นุกนุกคนน่ะให้ประกวดสิกได้สอกนั่งเอาโลกนี้เป็นเธอคนน่ะนั่งเองเดินสวายนิโรธการุจพัฒจะตกเราเช่นยังปีตกนั่งมันจำบัดจองกายปลายเอาสิกระไดตกนั่งเตาจีสอบเต้เมียนสิกระไดสอบเป็นติดเป็นตัวประกวลเอาสิกระไดตกนั่งเวงเต้ประกวลไอ้โลกนั่งเต้ยังเราใส่คนละทัวสิกระไดอัดทนน้องกาปุ๊บปริ๊ดเปรี้ยมจ่าริยะทัวเต็มดำไปบานรุ่ยพอจ่าตกเต้ยังเมียนจำบัดเราคาไอ้ตกนั่งบานเตอร์จะสอบเออันนั้นมาองตีจะได้ประกันทายเยิ้งเนี่ยตกบานจะเยิ้งเตอร์กาเอาตกนั้นเตอร์จะสอบจะวิ่งแต่บ่กับนัดดังตกนั่งเองโดยอาธาอานัตตาระบานามันเตียงระบานุจิตตกบานามันเตียงจิตตกเมียนจะได้ปลายปลุลคือเตอร์เคยโดยปัญญาเราไปทำนุกมันเมนเชียคลุนเยิ้งมันเมนระบานเยิ้งปัญไตวิจิสังขารทัวนั่งเองได้การเมียนปลัวปัจจัยโซนตะเตจะสัตว์ปกติตัวคลุนเนี่ยกើតสัตว์ปกติตัวคลุนมนุษย์เทวดาเนี่ยกើតอัดเมียนเตขนาดอัดเมียนเลยเมียนแต่ไว้ได้การล้างอันปีปัจจัยนั่งเองเถินขนาดนั่งเองเอาไว้ได้การล้างอันปีปัจจัยนั่งคือเอาไว้นั่นคือจะพอในปัจจัยไอ้พอในปัจจัยเรื่องใดจะมนุษย์จะเทวดาไอ้เต้เดิมเอาไว้ในการล้างอัมพีปัจจัยนั่นคือเรื่องจะสังขารทัวสับยังเต็มองมนุษย์ก็เหม็นเทวดาก็เหม็นแต่เอ็นพวกปรุงก็เหม็นนั่นเองคือจะพอในปัจจัยนั่นจะเป็นนั่งรูปคือรูปเนียมคือเนียมแต่เคยอย่างฉบังจังนั่นบ้านมันจำบัดเอาไอ้สิกระไดตกนั่นเต้าจะสับไปเป็นเมียนสอกอานิสังได้เบาเป็นชาวได้คลายเป็นล้อมมันเมียนจิตสิกได้สอกปิดคือจิตสิกได้สอกคลายคลายนั่งเองให้ได้ทาสัตว์โลกจอบจมเปียนั่งสัตว์โลกนั่นคือสันนมดดำนาในวัดดะวัดสังสารนั่นได้ทาสัตว์โลกมาอ้องมาอ้องมาเนะมาเนะนั่นให้เป็นเมียนจัดจอบจมเปียเตยขนองสิกได้สอกนั่นอันนั่งไอ้ได้ทาสัตว์โลกจอบจมเปียสัตว์โลกยืนนั่งไงเตรียมอริยเตยจมุ่ยนั่งโลกกามิสังนั่งนั่งไงเครื่องจับจมเปียนองโลกนั่งก็เอายังชงอัลท่าจังบานสัตว์โลกไอ้นามาจับจมเปียสัตว์โลกเชี่ยปัญญาปัญญาแต่เลยต่ำนอในซองคาระทัวนั่งไงได้มันดังตีผมพอดคางดาวปีเตรมนาเมานั่งไงเอาปีมาเชียดเมามาเชียดเอาปีมาเชียดเมามาเชียดนั่งไงอันนั่งไงได้ซ้ำน่ะมัดสัตว์โลกนู่ต่ำนอในซองคาระทัวสับกาการล้างในสังขารทั่วสัต
hay việc to khné mau nâng tầm nó khăn thiệt ai vậy tầm nã nâng hay thả sang xa rã xa cổ xa cổ miền buồn nó chuyện lệ xa cổ sẽ mất tật trai nâng rồi tới sang xa rã xa cổ nâng sẽ mất khăn thiệt ai vậy tầm nã mà ong mà nè để to khné nâng nâng ai nhà đang sang xa rã xa cổ hay nâng nệ dễ xa cổ nấy nô yô hay là nệ dễ xa cổ sầm mất nấy không sầm mất tập bát tham hệ tộc bát chi giáo aramana bát chi giáo ati bát tế bát chi giáo ananda bát chi giáo samananda bát chi giáo nâng đã chiết anh em anh sai ôp anh sai hồ hai tơ hồ đào vị cả tạ tơ nâng hay sầm mất tập bát tham nông bày đọ bị lấy cây buôn từ đó mà rồi đọp nâng nâng cứ miền này chứ rứa sở mất cơ quân tại miền trời này trời ai miền ba tế nệ dịa xa cô này cứ thả sở mất tập bà thàn nâng tầm bóng tiền và thầy rạ lô bì chà rà tới sầm rạch bìa rà hạt nơi lơ sầm bử lô thả sở mất nâng miền trời này trời ai miền ba vâng tế sở mất tập bà thàn cứ miền chùm rư tờ đôi làm xa tờ đôi ạc tình này cài lên tờ ná đòi chân tứ vậy chỉ phần này bật cháy có chất ban thoát sở lạc tử chẳng còn nè đào em nát này ca bì chà rà nà hê tộc bà chì giáo à râm mà nắp bà chì giáo nó đoàn chẳng bà chì giúp bà nạ thua để ca trong bì bà cháy nó với ọt miên chìa mình nụ chìa sát chìa tu khuôn ấy tờ chạp vô màu chìa phê rê ôi rồi vua ôi khoa ôi bà canh ôi huông hành tờ tê chẳng lúc xâm rạch bà rà hạt tử lờ xâm phứ trên nông mà hà xa cổ nâng ấy đó tự nhiên thì bốn hay thà nhiên nạ xa cổ xâm đau dốt sắp bởi nhốt tự nhiên nâng anh trên hay sắp bởi nhốt tự nhiên thì cứ thông thêm cái này lên nha bởi này dây bì à non tạ vĩnh có bốt tự nhiên năng à non tăng nâng nông à non tạ miên bốn à ca sáu à non tạo à các mình miên tì bằng phật sát tạ nì ca giáo à non tạo cứ sát tạ nị ca với sát lục nó có ăn non tạ ớt miên cầm nót chìm nuôn ấy tê cầm chầm bạch như vậy đào tạ sát lục con để chạc vào vá nè chạc vào vá là nị ăn non ta nị với ớt miên ti vòng phật tờ hơi nâng ảnh chân chầm bạch như vậy đào tạ sát lục ấy con để không chạc vào vá mùi nó cầm nót chỉ vết sát lục nâng mình bàn tờ hơi cho đào tạ ăn non ta nị chạc vào vá là nị có bần tài bút thì nhiên năng anan tăng nè anan tạ miên buồn đấy cứ bút thì nhiên năng anan tăng đi cứ anan tạ đọt cây lên chiêng anan tạ bay khang đàm tiệt vì pro sôm bay anan tạ bay khang đàm có quân bút thì nhiên nâng cầm nọt đăng tha chi anan tạ bàn chẳng cứ bút thì nhiên năng anan tăng nâng cứ như vậy vì bút thì nhiên nâng đây chi chỉ xa cô, không xa cô buồn nâng, chỉ lệ xa cô, sang xa rạ xa cô, nệ dịa xa cô, nâng nhiên nạ xa cô. Cứ sắp bình nhật thì nhiên nâng, ngay mơ bỏ ông ạ này nhạt, vì khẩu để cuông chăm bà rồi xa, hay bàn kra cường cả thân ấy ấy nâng, bộ bút ở đây cá, để hẳn dân cổ rúc. Bởi xa xa đa đòi cài lên ná, vì bố bỏ ông miên sắp bình nhật thì nhiên, và gọp đôi bà hạp rửa tây cả rửa nà, nông ca đây bà ca xâm đánh bà thua, ôi sát lột nâng anh, bàn rùi thọt chả tục, và ông ạc miên trời ca ấy vì sát lột tê, chân bàn chìm nuốt tê và đa khám ên cha bọc srei, cổ khóa bạp bì chết nâng anh, hôm trăng trăng và bật bà rì bát tam, ô vạt bỏ ông nâng, cứ bỏ ông miên tê bà hạp rửa tây ạ nụ cửa, ôi sát lột rùi thọt chả tục, chẳng ớt miên bà nhà hà ấy đều tha phở ông biệt biên sát lục đòi phải nhặt thì kha bọt tôi thông xa thân nguồn ấy tới tê cứ ai tệ chia phở phút tài ca ai tệ chia vị nây trai sức khá cứ vô kết tục đạc của rút tới hai thả sách khá kia rồi vẹn tà để miên phút từ kia rồi vẹn ta thăm ở kia rồi vẹn ta xăng ở kia rồi vẹn ta sách khá kia rồi vẹn tà áp và mát tệ kia rồi vẹn tà từ đầu sẽ đây của rút tới nông phụ bút và thua và xong chỉ đào nâng hay nông ca để bút bò để sát dân miền nơi vị việt tầm mùl rước quân để nằm ai miền vị việt xua và cây to tên cái này cứ miền y xa chẳng nay mà chạy dễ cầm nắng
មានមគ្ខរមិលគុណបលាសៈកាវៃរឹកមានមាយាលៈពុទ្ធសាថយៈអំនួតអួតអាងមានទិដ្ឋិមានការស្ទាបងែលនៅទិដ្ឋិមានព្យាបាទៈមានឧបនាហៈទាំងអស់នេះហៅថាវិវេតមូលឬគល់ដែលនាំឲ្យមានវិវេតឆ្លោះប្រកែកតតេកកាលណាបើមានវិវេតមូលនឹងប្រព្រឹត្តទៅក្នុងការឆ្លោះប្រកែកតតេកគ្នាអញ្ចឹងឈ្មោះថាមិនគោរពព្រះសាស្តាមិនគោរពព្រះធម៌មិនគោរពព្រះសង្ឃមិនគោរពសិក្ខាកណាហ្នឹងឯងអញ្ចឹងបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់យើងទីបំផុតទៅរតនៈរបស់យើងមានតែព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃហ្នឹងហើយទាំងកណារតនៈរបស់យើងហ្នឹងណាមានតែព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃហ្នឹងហើយលោកចិត្តីអនាតបណ្ឌិតគាត់មានរតនៈច្រើនណាស់កណាមានរតនៈច្រើនណាស់ក៏ប៉ុន្តែគឺគាត់សង្កល់ថាមានតែព្រះពុទ្ធទេជារតនៈមានតែព្រះធម៌ទេជារតនៈមានតែព្រះសង្ឃទេជារតនៈរបស់គាត់ហ្នឹងឯងចឹងហើយមានព្រាហ្មណ៍ម្នាក់ថាលោកចិត្តីហ្នឹងគាត់មានសេរីសួស្តីនៅនឹងឈើជ្រាត់សំឈើជ្រាត់គាត់ឲ្យទៅហើយស្រាប់តែគាត់ថាសេរីសួស្តីនឹងចេញពីឈើជ្រាត់ហ្នឹងហើយទៅនៅនឹងមន់សំឡីតែគាត់អញ្ចឹងហ្នឹងស្អាតតែមន់សស្គុះអញ្ចឹងសុំមន់អញ្ចឹងឲ្យមន់ហ្នឹងទៅថាសេរីសួស្តីទៅនៅនឹងកែវមณีហើយសុំកែវមณีឲ្យកែវមณีទៀតអញ្ចឹងស្រាប់តែថាសេរីសួស្តីហ្នឹងទៅនៅនឹងបញ្ញលក្ខណាភិយារបស់គាត់ហើយឥឡូវនឹងសុំភិយាមិនមែនជារបស់ដែលគួរសមទេដល់អញ្ចឹងទៅព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងក៏គាត់ជម្រាបលោកចិត្តីថាតាមពិតគាត់មិនចង់បានរបស់អីទាំងអស់នេះទេគាត់ចង់បានសេរីសួស្តីរបស់លោកចិត្តីប៉ុន្តែសេរីសួស្តីលោកចិត្តីអត់ព្រមមកនៅជាមួយខ្ញុំសោះទីបំផុតទៅនៅនឹងភរិយារបស់លោកចិត្តីនឹងថាឲ្យសមភរិយាហ្នឹងទៅមិនគួរកប់បីអញ្ចឹងបើគួរឲ្យបីមុខមុនហ្នឹងជ្រើជ្រាត់មន់សំឡីហើយនឹងកែវមณีជូនលោកចិត្តីវិញទៅអាហ្នឹងគឺជារឿងរបស់ត្រៀមរកគាត់ចេះមើលសេរីសួស្តីអីមិនគាត់តាមតែគាត់ទៅណាយើងក៏មកឆ្ងល់អីជាមួយគាត់ហ្នឹងអានេះយើងដឹងអំពីរឿងបញ្ញសេរីមនុស្សយើងឲ្យតែមានបនបានធ្វើទុកមកទៀតហើយសេរីសួស្តីចេះតែប្រព្រឹត្តទៅតាមអ្នកដែលមានបុណ្យបានធ្វើទុកមកហើយប្រាជ្ញាបុណ្យផងកើតដោយប្រតិបត្តិកណាហ្នឹងឯងគឺតេតួងទៅនឹងការដែលយើងបានប្រព្រឹត្តរៀបរយល្អក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឯងចឹងមានសទ្ធាមានសីលមានមេរយាទមានការប្រព្រឹត្តល្អដោយសន្តាននៃចិត្តអញ្ចឹងទៅបើឱកាសដល់សេរីសួស្តីដូចជាថាមនុស្សមានអំណោយទានចឹងប៉ុណ្ណាហ្នឹងហើយនោះមានអំណោយទានគឺបានដីថាអ្នកដែលបានធ្វើទានទុកមកគឺអ្នកណាអ្នកណាក៏ចូលចិត្តចឹងអាហ្នឹងគឺជាអានិសង្ឃចឹងប៉ុណ្ណាជាអានិសង្ឃក្នុងការឲ្យទានហ្នឹងវាតាមជាប់មកអញ្ចឹងចឹងធ្វើឲ្យអ្នកណាអ្នកណាក៏ស្រឡាញ់អ្នកណាអ្នកណាក៏ចូលចិត្តអញ្ចឹងទៅដោយអំណាចនៃការឲ្យទៀតហ្នឹងហើយសិលក៏អញ្ចឹងទាំងផ្សំផ្គុំមើលព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់ជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងព្រះអង្គមានបញ្ញាសេរីជាប់មកមានប្រណាមថាព្រះដ៏មានបុណ្យមហាបរិស័កលក្ខណៈ32ប្រការព្រះអង្គមានឆັບពណ៌រាំងសីមានប្រកេតមាលាគឺពន្លឺចេញពីកណ្ដាលបសីស័កទៅលើនឹងមានរូប108នៅនឹងប្របាទមានរូបចក្រជាដើមទាំងរូបកងចក្រនៅនឹងប្របាទទាំងគូរបស់ព្រះអង្គកម្ម1000ទៀតទាំងកងចក្រនឹងឯងហើយសរីរៈគុណទាំងណាដូចជាសិហសេនាបតីក្រន្តេឃើញព្រះអង្គប៉ុណ្ណឹងក៏នឹកថាយូរណាស់ហើយយើងអត់បានមកគាល់ព្រះអង្គគង់នៅនាគោដាគារសាលានេះសោះហើយរវល់តែរំពកោតក្រែងនិក្រន់នឹងចឹងទៅចឹងក្រន្តេឃើញព្រះវរកាយព្រះអង្គហ្នឹងគឺ
đăng thả bỏ ông truông chỉ nẹ miên bon bỏ ông bàn tra đăng sắp phải nhất tự nhiên ấy ấy nó từ tam rúp tam lệ thật nạ nâng hay nơi khăn ông ốc bà lị và từ sốt nâng ốc bà lị cả hạp ở đây nâng thêm nâng ảnh bàn màu khơi bỏ ông đôi khi nè đấy tha mà lợt việt tệ ấy đầm bay chan cha bỏ ông cần tại máu khơi bề vừa rẽ cai giờ bỏ vào ong nâng vào phần nắng lột chừng cuồng phai bằng cùm men phai bằng cùm cờ rúp tháp vào ong trên phi tơ cô sát men cờ rúp tháp vào ong nâng cứ chìa nẹ bua chia bọc quần cu ở kha ấy ở thế cứ phai bằng cùm đau gì cái đây chia ra kha chừng bua ca đây vào ong truồng men bề vừa rẽ cai được chưa nấy cứ tiệt tuông từ nâng ca bằng pin nhà pin nhà ba làm mây đây vợ ông miền bề lệ gần nã trăng đây thả nơi cột cuồng tiếc nâng bàn chỉ sạch chạ đây vợ ông giang một búa cứ vợ cót chỉ bán tra đắng nơi sàm ma sàm po thì nhiên nâng cứ miền thì đây cột rốt cào cây chia là tới khi nông bề sàm ma sàm cột nâng đập vợ thua tới tâm rác sao ta bắt tập hòa tới thì hạ sinh na ở đây cái đây open lý cái hấp ở đây cái đây chẳng o nâng chẳng ní cần thể rụng lực ấy khơi như thà mà nuôi dưỡng về cho cái này nâng ảnh tật đòi hôm nay này bon để bàn phơ tì ở tây tạ máu ná nâng ảnh chẳng tôi cho nên cứ dân trời vô đăng làm pi đầm na chỉ vết đây vô prật tự tam na này cam nâng tại dân miền bon bàn phơ máu có chuyện nè miền từ đây xuống đây cho chuyện mùi màu chẳng tới dân mình chăm bạch từ chuyện này cho nên đi ấy nâng nè được tây na na thế nè được tây miền rập mền rập liền rập sét dân kết thả quạt bàn phơ bon màu tiền này chuyện mùi của bột chuyện mùi bè phải chơi của bột bị chiết na dân thơm mấy tờ đắng dân dân công à sài ca sọp ca to chim pua bọc quần nâng hết từ bạn đi sai cầm phò nu nâng ảnh cất bọc cất chế ban thay bằng cung presama sam put prepi chế cực put rứ cỏ áp cha dần nã đôi bậc ca na na chân tới ban miền thần nã bom xạ quân pua miền trăm từ mà chia tê tiền đôi mớ prepi thì dễ nọ bầm rồi chia ai từ chỉ giọt bị tê và lâu báo cao nông từ cầu sạt à chỉ giọt bị tê và lâu máu cát nông từ cột sạt à rồi xa vợ ông ti mui cò sang bà lằng bè ti pí kề tham mê sơn nạ ti bấy phật bọ vì lơ kề tham mê sơn nạ tiền xài bọ tiền ti buôn xe ná sơn nạ sòng nâng cái nông cầm pí áp tiền tiền hay nâng ê tạ thì kia rồi bỏ bè phật thì dễ đại cầm pu lơ bị khọ chẳng lái nay khang từ cột buông buông nàng ai nhảy mình men trâm tại từ câu phun phu hay nà sầm rác vị chia bảy chừng chia vị sét a sờ vạ khay dạ vị chia khnông vừa xa ti mui rồi vào lộ để tranh vị sạc dạ từ câu nước màu bùa cái này ông nào tiền để ao phò màu nâng trắng chừng và put ra ông truông và cá sầm đen ông bạn này say này pre arahat rồi bỏ pre okasen nè cứ ca thay tiền đo bậc khay nà sọp nơi bề đại phía dưới và mây nâng đặc trưng hành vô tư vài đo vị khẩu song hơi nâng put bò đi sạp chia ra nè khrup khnía cứ thả phơ mà hô bà ha vị tia tư bồ sơ mai ca nâng cầm pung tề co sáng priết sơ văn để chạy đầy bằng châu bạch thiết priết sơ ma sam put ca sơ pát tu sơ pul đấy có bán vài trưng hành đo bậc khay na sọp nâng đôi hôm nay nẹ từng pi nâng anh miền thì cái đây bạch na ở ban sầm rạch nơi quân bị xe đôi tài lộc mà cha ban sầm rạch chẳng nâng anh chẳng ai bậc thầy na sáp vào ông bị cha rồi na mờ tới đôi anh na cả tăng sanh nhiễn lộc hơi như ta và put ông cào nâng nẹ từng pi nâng ban búa sầm rạch bảy hà hạt nâng chẳng tới có nhà nhâm bệnh tật chẳng từ năng ảnh chẳng hay bồ tát ông trung sầm đại ông cơ sen nè năng cầm phong đại sầm đại sa lập bạ nòng còng đây chỉ trừ họ nở lơ trong xây học sập hạt đó
น่ะสัยตอคณีให้พระองค์สงแดงประทัวទៅมุ่ยปะเกียทาโดยบทถามุ่ยจะปะเรมุ่ยจะปัจฉะตามัจเฉมุ่ยจะพระเวสสะปาระกูนั้นเจดาอํานั้นรังเลยถ้าเอาลุจพอดปีอาเตตะคันเอาลุจพอดปีอนาคตะคันคันน้องอนาคตนั้นเอาลุจพอดปีคันเชี่ยกันดาลนั่นเองเนี่ยนั่งบานดอลนึกใจในภพคือพระองค์ทรงประกาศสงแดงยังจิตของพระองค์เกษเนี่ยนั่นมันเอาจับจับเปียกน้องคันอติตะคันอนาคตคันปัจจุบันและอุปนิสัยในการทลายเตียนดาวประเคยนาสลับหนึ่งเดือนสดับประทัวมุยประเกียธาสมรจเปรียรหัดรวมเตียงกุนวิเศษเซิงเตียนเนอไอดอากะเลือจงใส่หนึ่งไอ้กบานเมาวายกุมเปรียดเมียนประพีไอ้ก็อุปสัมปติเจเอให้พิเคราะห์เธออันนั้นคือในเย่ปีเนี่ยได้มีบอนบานเฟอร์ตกมาวนั่งจังเฮ้ยปุตบอริสับยังเชียบกันไหลนั่งเต้เมียนสิกได้สับได้สับตรังน่ะสับตรังอัดจนไหนนั่งเนี่ยดัดตีพรุ่งเนี่ยดัดตีก็เตรมเตรบกอดเมียนบานไอ้ตระหนักบอนสะเลียบโยไอ้ทางอ่อนนั่งเตรมเตรตัดตามบอนได้บานเฟอร์มาวยังเต้เจ็ดยังเลยเมียนมุติตาตัวหลวนเต้ได้อัดเมียนจนไหนกระนั้นก็ปนังยังจะดังประสมบ่มเดิมมันจำบัดปนังไปเจงก็ไว้ก็วอลจำนายไปเวลีดำไปไอ้เมียนไอ้บ้านโดยเนตตีไอ้เมียนจะแต่ปรังบ้านโดยนาเดิมปนแต่ยังสงบรวมงบจัดสมาอาชีโวยังธรรมดายังมันเอาสิกได้สำคัญขนมชีวิตจะมุ่ยนั่งสมบัติขนมพบเต้แต่ยังเอาสิกได้สำคัญตรองกุนน่ะทั่วได้เตรียมราล้างเชื่อไปยาวสกขนมเช็ดสันดานรวดนึกตามสมาอาชีโวมันเปรียบเทียบขลุ่นยังนั่งเนตเตยการตกเต้ก็ยังแจ้เปรียบเทียบก็ยังเปรียบเทียบเอาแจ้ละมุ่มเอาแจ้สกอบสกอลเต้บานไปหายยังหายนั่งบ่เนตเตยគេមិនទាំងបាននៅរស់មកដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃនឹងផងស្លាប់ទៅទាំងមិនតាន់មានសិលហើយសត្វនរៈប្រែតេឆានអសុរកាយហើយឥឡូវយើងបានប្រពន្ធនឹងហើយកើតຕົកមិនសក់ចិត្តរឿងអីទៀតអានឹងបើយើងចេះប្រៀបឲ្យមានតិក្តីសក់ប្រៀបឲ្យមានតិក្តីសន្តោសអោហើយបើចង់ប្រៀបទៅលើឲ្យខ្ពស់ជាមួយនឹងព្រះអរិយបុគ្គលចឹងទៅចឹងដើម្បីយើងប្រឹងប្រែងជាយាមតាមសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងគុណរបស់ព្រះអរិយៈទៅដើម្បីឲ្យចិត្តរបស់យើងស្អាតនឹកឃើញគុណព្រះអរិយៈទៅកុំឲ្យវាសៅហ្មងជ្រោកជ្រាកប្រឡោកប្រឡាក់ជាមួយនឹងអ្នកដតីណាណាពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមស្រីប្រុសទាំងអស់ស្ដាប់ធម៌រៀនធម៌គួរតែចេះខ្មាស់បាបនឹងឯងចង់និយាយថាខ្មាស់ខ្លួនឯងក៏បានដែររៀនធម៌ដាប់ធម៌ចេះថាធัวចេះនិយាយធัวសន្តានាធัวអីអីអញ្ចឹងប៉ុន្តែការប្រព្រឹត្តការអប់រំចិត្តបានប៉ុណ្ណាអាហ្នឹងត្រូវផ្ទៀងផ្ទាត់កន្លែងហ្នឹងផងចឹងហ្នឹងឯងកុំឲ្យទុកធัวចោលពាក្យថាទុកធัวចោលហ្នឹងបានតែក្តីថាយើងស្ដាប់ធัวយើងរៀនធัวយើងចាំធัวយើងចេះធัวប៉ុន្តែមិនប្រតិបត្តិធัวនឹងឯងអានឹងឯងដែលឈ្មោះថាទុកធัวចោលយើងធัวនឹងអត់ពូកែទេដូចឆ្នាំយើងអត់លេបអញ្ចឹងមានប្រកែអីនៅតែក្នុងដបហ្នឹងឯងអានណែណែឆ្នាំនេះក្មេងលេបពាក់កដាលចាស់លេបប៉ណេះប៉ណោះមួយថ្ងៃម្ដងគឺព្យាបាលរោគអីចឹងទៅបានតែអានរួចទៅឆ្នាំនៅក្នុងដបតដែលហ្នឹងឯងរួចទៅក្អកខេះដដែលទៅអូឈឺពោះឈឺក្ពះអីចឹងទៅហ្នឹងឯងមានជាអីវាឆ្នាំនៅតែក្នុងដបហ
นั้นคือปรีบดำไปเยิงบานยุลธาทั่วบ่ผู้ปุตปกายสำหรับเนี่ยประพฤติปฏิบัติได้อาจกำจัดบังโรคได้โรคกิเลสน้องเจ็บสันดานนั่งบ้านนั่งเองเมนปกายตรองยิงโดยทำเมียนรูปเคียบแล้วทานเย็นโยมจังได้เจ้าสะสาวชราหน่อยตามสับทั่วไอ้นั่งสะสาวชราหน่อยแล้วรุมลึกมาดองจังได้เจ้ากำเอาเครื่องแต่รูปเคียบละอ้อมเมลนั่งเองกำเอาเครื่องแต่รูปเคียบละอ้อมเมลเขาคือถ้าสับทั่วเรียนทั่วใจทั่วในใจทั่วไอ้นั่งเองคือตรึงเอาหล่อคุณเพียบสำรับขลุ่นยืนเป็นเลี้ยสอลติกนะเฮ้ยนะได้ตั้งดาวไอ้ตืออาศัยกาเดียงผมอวดผมอ้อเพนจะเชี่ยเนี่ยเดตีนั่งละมุมยืนครุกรอนนี่ตรึงโรตีปังขลุ่นเองน่ะนาดังกระดอยน่ะนาลือกระดอยมันดังมันเคยไอ้กระดอยคือยืนดังแต่ถ้าผมไม่ผมโมคุณทั่วคุณทำไรในชีวิตคือเอาชั่วประกอบรู้เนี่ยดังเนี่ยมันดังเมื่อนู้นจะมวยยังอยู่ประมาณเตยังเตยชาโลกนั่งเตยไปยาวไอเตยตรังแดยังคำเฟื่อสิกได้หล่อรู้ให้เตยดำไปไอเกศซายังคำเฟื่อสิกได้หล่อดำไปไอเกธายังหล่อนั่งละมุมกรุบกรอนไงอะไรนี้สอบเปรติยังเฟื่อไว้ไว้สำหรับครูนยังทองเตอร์ก็เฟื่อเอาแต่เนตเตยนู่นั่งไงแต่คือเตยแต่เกิดกูดอกครูนยังนั่งไงฉันเช็ดนั่งเวียนมอมตอมแต่ตามนั่งเวียมันหยอบโย่ไอ้เตยนั่งโลกกับทัวเตยเปย์เต้ใส่ก็ได้ละอ้อระบายยังเวียมันเลี้ยบัดไปซาแต่เนตเตยกี่อัดดังสิ่งใดละอ้อระบายยืนเวียนมันระเลียบัดโดยซาแต่เนี่ยระตีกิสใดกิธาสิ่งใดละอ้อระบายยืนเวียนมันเมนเตอร์อักเคราะห์ตามหมดกิธาอักเคราะห์นะไอจังเตอร์ก็อักเคราะห์ตามหมดกิสมใบหมดเต็ดสมใบหมดปะเอ็นก็ได้ก็มาจมาฟื้นสิ่งใดละอ้อท่าสิ่งใดละอ้อนั่งบาปสิ่งใดละอ้อนั่งอักเคราะห์เวียนมาจแต่ตามหมดเนี่ยระตีได้หมดปะเอ็นหมดปะปรุมไอก็ได้คือบอระมัดแต่ทั่วแต่หล่อคือหล่อนั่งเองโดยฉะนั้นคือยืนนึกหรือลึกดาเปไปเลียยืนเมียนติดตัวนะเติร์ดเทอร์ไว้ไว้สำหรับครูนเองพองก็เอายืนกระดันแต่เทอร์ดำใบเนี่ยดำตีเทอร์ดำใบบังอุดบังอ้อเอาเนี่ยดำตีนั่งเกิดตัวสกอลท่ายืนเชี่ยมนุษย์หล่อเกิดสุดสายเกิดเลือดจำกลางไอ้นั่งอันนั้นละมุมหูเปรหูเปรีให้อันนั้นแล้วยังตรัสเฟอร์ไว้ไว้ดำไว้สิ่งใดหล่อระบายยังเอายังถัดตัวก็คลุนไอ้ท่าเชี่ยกาเงี่ยหล่ออำเภอหล่อนั่งไอ้เฮ้ยนั่งปลดปราชาปีโลกในเตยชาเนี่ยเดินจุ่มเวงคลุนยังเตยคือยังตรัสรู้นึกจิ้มมุ้ยนั่งคลุนไอ้เชี่ยมนุษย์หล่อก็นั่นยังอาจรวมดำเนินขนมสังสารวัฏเชี่ยมุ้ยนั่งคลุนไอ้เชี่ยมนุษย์อักเคราะห์ตื่นอุเตนั่งไงฉันคือคุณทั่วคือสิ่งใดอดทนนั่งจำรานลางไงก็นั่นโดยเชี่ยพระองค์ทรงสำแดงท่าบะเมียนวิธีดำใบไอ้รุ่ยพอดจะตกดอยกาจักดอยลมเป็นมุ้ยไงใบโรยลมเป็นปรึกมือรวยไงมารวยละเงยมารวยระหูดมุยรวยฉน้ำมุยไงใบรวยลงเป่งนะมันเย่ปีสลับบาดเตอร์กิจจะจะจะอดดังไอ้เจ้านะนี่เย่ปีเสร็จก็ได้ตกลุ่มบ้ากาชื่อจับยังเมื่อกรันแต่ยังเย่เมื่อเต้นก็ทำมาโจลจะฉน้ำยังคลาดเลยได้มาโจลกิจเธอยังหล่อจะซึ่งแต่มันดังชื่อนั่นแหละคลาคลาดมาจุลเมตินจังเตอร์ไอ้จำปาจีเย่ดอลเตอร์ปัญลาจำปาจีเย่ดอลเตอร์ไอซ์ไอ้น่ะนั่งเองคลาเฟอร์เชียงเฟอร์กรรมกอไอ้ได้
sầm nong nâng vừa là ai lệ mau bọc lệ các bà ấy ấy chẳng tới nâng ảnh ấy mình toàn sạp bị ná từ vô tới pe cái việc cái cắt ấy ấy chẳng tới tam nâng nâng ảnh nâng và phần nâng dân siêu dân nhà phần nào tới lệ mau miền mà nè nâng làng đam sạ làng tới sạp tới vừa dột tới việc bạn ai đó là bạn về bàn lệ mau tam bạn về pay lưu sâu pro pro sờ rốt từ lệ máu chuông nâng đam sla nâng anh tiền đây việc bạn tới bên nơi sờ đam về nâng sờ ruồi chuông lục chọt nơi nâng đam sla nâng thời anh nói dân khăn để lưu chắc sợ ấy đó là khơi nhà ruột nó dân siêu từ miền tiền tiền cái nào nâng anh hay nếu còn thể làm lực về chuyện bệnh tật bệnh tu chạy cho tầm ram đào từ mùi ngày bay rồi lùm bền mờ hãy vợ ông sầm đai anh thả bờ miên vị thi ở ruột thoát chạ tục trắng á cứ thả ở cái chạ ấy chạ mùi ngày bay rồi lùm bền trắng á hốt mà chăn nằm bay rồi học sập ram ngày rồi hốt mà chăn nằm hay mà chăn nằm tiệt đó tới mùi rồi nằm à, nâng ngại bàn rùi thọt chạ tục và ông thà nẹ thằng lái ai kia chạ tới bờ miên vị thi đầm bay rùi thọt chạ tục đầy ca chạ đòi lùng bề nâng à, nâng dân nâng rồi lực và bút ra đầy ca nâng mơ tiền nông sang dốt tên ý cái sạch chạ sang dốt nâng trong đây phải ông đồng lực thà mình đi khâu thằng lái vì ở miền vị thi đầm bay rui thoát chạ tục rồi biệt nâng tê ni phật sanh ba tê đại bệ tử tha cốt lược là nâng đầm bay ao nhẹ tầng lại nâng ái miền thì cái đây ở thôn miền thì cái đây chia diêm đầm bay tra đăng nơi sạch chạ thôi cả tra đăng sạch chạ thôi nè bàn ai rui thoát chạ tục bàn hay à ca để tra đăng sạch chạ thôi nâng dương trâu ở thôn na dương trâu chia diêm na hay ắt thôn chia diêm nâng về mình đo thân ấy để cái chạm mà ngay bay rồi lùm bèn tê mấy cái dân ắt thôn mình bán bờ miền vị thi đầm bay ở rui thoát chạm tục đòi ca chạm đòi lùm bèn nâng anh nâng vào ông bình chun ơi từ ơi cái chạm thôi về còn để thả về ắt miền vị thi nâng về to là tra đăng sạch chạm thổ ấy tra đăng sạch chạ thua nâng về mình nghe ấy nà với to ta sai cái đây ọt thôn cái đây chia diêm nâng anh chẳng và ông trung sầm đại nâng cứ ao dương miên cái đây ọt thôn nâng ấy còn tệ bịa sầm đây nè đợt tây ấy và bên nâng đây về khai tới chia đai lùm pin chạ đào đào bê đồn đào chết sầm đán mau bị dương tật tu là tiền mau vì dân tự tu chẳng tới về tới chia cho chúc cho cần trả bao bọ chết sinh đan rồi bao giờ nâng tử cho mọt nè là tì xót nâng á nâng ảnh thế đời xa ca đời dân tự tu vô màu kết ở ca tục luôn ai cho ta mình là na kì bực khách bằng khom ấy thế à cái lại nâng nô cho mặt nè là tì nâng cứ chẳng dễ bị sầm lên đây về mọc ba năng thì chia thì phần năng về là luật bạch tờ hai chết để nằm ao này dễ nâng câu về là luật bạch tờ đai hay dân và cai và can khăn thì mùi nâng đã na khăn á khăn nâng à để phơ nơi ẩm phơ mình cua cọp bay ấy ấy đại dương nâng á về là luật bạch tờ hai nâng à dân về nhẹ chạy thiệt từ tam nâng tờ dân cất từ khăn chỉ mùi nâng đây à chỉ mùi tật chỉ mùi phơn chỉ mùi cho là rước cái dân tới từ khăn chỉ mùi sọ rôm cái cho thì mình sẽ bay chỉ mùi thiệt nâng à dân cất từ sọp ấy nâng ảnh à. Hay là na để bình châu ở rương để nằm ở dân mùa mai đau cả hai cứ mình miên nè đợt tây là sọ đời xa tê ạ à, vì chia là nguồn khai rồi bà dớt nức kết
ឲ្យ កើត ទៅ ជា មាន រឿង ដែល សម្រាប់ ឲ្យ យើង ប្រកាន់ ស្អប់ នឹង ទាំង ទៅ ហើយ សម្គាល់ ថា យើង នឹង មិន ឲ្យ គេ មើល ងាយ មិន ឲ្យ គេ ស្ដី ថា អី អី ចឹង ទៅ ចង់ ក្រាន់ បើ កន្លែង នឹង តែ ព្រះពុទ្ធ អង្គ មិន ឲ្យ ក្រាន់ បើ កន្លែង នឹង ទេ ព្រះអង្គ ឲ្យ ក្រាន់ បើ ត្រង់ ដែល អត់ ធន់ នេះ ណេះ ទេ នឹង ឯង ឲ្យ រឿង រ៉ាវ នឹង វា កន្លង ផុត ទៅ ស្ងប់ រងាប់ ទៅ វា អត់ មាន បញ្ហា ដែល នឹង ត្រូវ ឆ្លោះ ប្រកែក តោះ តេង គ្នា បង ក អរិភាព បង្ក សត្រូវ ឬ ក ទៅ ជា រឿង រ៉ាវ ធំ ដុំ ទៅ ទេ ឲ្យ វា អស់ ត្រឹម ប៉ុណ្ណឹង ទៅ នឹង ឯង វា ដូច ជា ថា ចិត្ត ដែល នាំ ឲ្យ គេ និយាយ នឹង ឬ ក នាំ ឲ្យ គេ ធ្វើ អកប្បកិរិយា អី អី នឹង វា កើត ឡើង ហើយ វា រលត់ ទៅ ហើយ អាពាក្យ សម្ដី អា សម្លេង នឹង ក រលត់ ទៅ អកប្បកិរិយា កាយ វិញ្ញត្តិ នឹង ក បាត់ ទៅ ហើយ វា នៅ តែ ការ ចង ចាំ ទេ តើ ហើយ អា ការ ចង ចាំ នឹង គឺ អាច ចោល បាន ទេ តើ មិន ក មិន ចង ចាំ សេចក្តី ល្អ ដែល យើង បាន ធ្វើ មិន ក មិន នឹក ទៅ លើ សេចក្តី ល្អ របស់ អ្នក ដទៃ ផង ទៅ មិន ក មិន នឹក គុណ ពុទ្ធ គុណ ពធัว គុណ ប្រសង ទៅ មិន ក មិន នឹក ដល់ វិបាក របស់ កម្ម ទៅ អា ត្រង់ ដែល ឃើញ រូប នឹង ជា វិបាក របស់ កម្ម បាន ដឹង រឿង ថា គេ កាច់ រឹក កាច់ រៀង គេ បូញ មាត់ ឬ ក គេ ពេប មាត់ ឬ ក គេ ស្លក់ ស្លឹង ឬ ក គេ កតុយ ភ្នែក អី ទាំង អស់ នឹង ណា នឹង ឯង ចឹង អា ការ ដែល ចាំ រឿង នឹង ណា នឹង គឺ ជា សញ្ញា ដែល កើត ឡើង ជាមួយ នឹង ទោសៈ មូលិចិត្ត ក្នុង ថ្នាក់ បដិខ្ខៈ ទៅ នៅ ក្នុង នឹង ហើយ អា សភាព នឹង មើល មើល ចិត្ត ដែល នាំ ឲ្យ គេ ធ្វើ អញ្ចឹង ក វា រលត់ បាត់ ទៅ ហើយ ហើយ អា ស្អី ស្អី នឹង អា កប្បកិរិយា ស្អី ស្អី នឹង ក វា រលត់ បាត់ អស់ ទៅ ហើយ មាន នៅ សល់ ឯ ណា ទៀត ដូច្នេះ គឺ អា ការ ដែល ឃើញ រូប នឹង វា ជា អកុសល វិបាក ដែល កើត ឡើង នៅ ក្នុង ពេល នឹង ដោយ សារ ឃើញ រូប នឹង ក វា រលត់ បាត់ ទៅ ដែរ វា នៅ សល់ ឯ អា ការ ចាំ រឿង នឹង ឯង ហើយ អា ការ ឮ សម្លេង នឹង ក ជា អកុសល វិបាក នឹង ពុទ្ធ បរិស័ទ យើង កុំ ឲ្យ ធัว ដែល យើង រៀន នឹង នៅ តែ ក្នុង សិភៅ កុំ ឲ្យ នៅ តែ ក្នុង គម្ពីរ ត្រូវ សិក្សា ប្រតិបត្តិ ឲ្យ កើត ទៅ ជា គុណ ធัว អា ថា បដិបត្តិ ទៅ ធัว នឹង គឺ អី គឺ សេចក្តី អត់ ធន់ បាន នឹង ណា សេចក្តី អត់ ធន់ នឹង នៅ រក្សា សិល បាន ណា ហើយ បើ យើង មិន អត់ ធន់ ទេ បណ្ដោយ ឲ្យ សេចក្តី ក្រោធ កើត ឡើង អា សេចក្តី ក្រោធ នឹង ជា ខ្មាំង សត្រូវ សម្រាប់ កោះ រំលើង ឬ គល់ គឺ សិល របស់ យើង នឹង ឯង ហើយ ស្អី ស្អី យើង ចេះ លះ បង់ បាន ចេះ លះ បង់ ទ្រព្យ សម្បត្តិ ឲ្យ ទៀន គុណ ចាស់ លះ បង់ វង្ស សា កណា ញាត ចូល មក កាន់ ភ្នួស ហើយ នៅ ឱប កសោប សត្រូវ ដែល សម្រាប់ ទំលាយ ឬ គល់ របស់ សិល យើង នឹង ទុក ធ្វើ អី ក៏ ត្រូវ តែ ចោល ទៅ ដែរ ដោយ គុណ ធัว គឺ សេចក្តី អត់ ធត់ នឹង ឯង ឲ្យ រឿង នឹង វា កន្លង ផុត ទៅ ដោយ អត់ មាន បញ្ហា អី ដែល សម្រាប់ ឲ្យ យើង លំបាក ឧទាហរណ៍ ថា យើង ឃើញ គេ ធ្វើ អី ខុស កោះ ចិត្ត ឆ្គាំ ឆ្គង នឹង ឯង ហើយ យើង ក បាន ប្រព្រឹត្ត ទៅ រូប អ្នក ដទៃ នឹង ឧទាហរណ៍ ថា វាយ តប គេ អី ចឹង ទៅ នឹង ឯង ឬ ក ថា បើក រថយន្ត បើក គា គេ ចឹង ទៅ នឹង ឯង អា នឹង វា ប្រហើន ណាស់ ណា អញ ទៅ ទីតវា អត់ ព្រម កិច្ច អី ចឹង ទៅ ឧទាហរណ៍ ណា នឹង ឯង ហើយ ដល់ ទៅ គេ រង គ្រោះ គេ កើត ទុក្ខ មិន សប ចិត្ត នឹង ឯង ចឹង គេ តាម តំណាក់ តំណងប៉ូលីស អី ចឹង ទៅ អាជ្ញា ធរ អី ចឹង ទៅ គេ ខាត់ សួរ នាំ ទៅ ប៉ោះ ប៉ូលីស ឃើញ ហ្នឹង យើង ខាត ពេល ខាត ពេល នឹង ឯង ហើយ ត្រូវ បង ផាក វិន័យ ទទួល ទោស តន់ អី ទៅ តាម នឹង ចឹង ទៅ ទៀត តិច លោ វា ជ្រុល ទៅ ធ្វើ ឲ្យ គេ បាក់ ដៃ បាក់ ជើង អី ចឹង ទៅ ឬ ក៏ អាច ស្លាប់ អី ទៅ ក៏ បាន ដែរ ហើយ មើល គេ គ្រាន់ តែ មាន កំហុស
bình tích bình tui bình tế dương ban chỉ phết tha nè à ca để dương trơi phơi từ kia với nhà hốt đó ta ao kia sạp bỏ nâng ảnh ấy dương ăn mới khơi khâu hề mau bị dương cơ thạc kê thơ đại dương mồn chẳng à cùng hô đồ bao dương tên của mán thơ từ lọc từ kê với dương ạc cơ thạc khâu hay à nâng mau bị kê thơ đại dương mồn à nâng cứ dương mơ ạc khơi nhà vây đề vì chị ba và thua ở vây đề chị tô khùng hô đề trời thơ từ ruột nẹ đề tì vây nhỏ và ông xâm đại anh thà bà nẹ đợt tí kì khăn khao thấy hay dương khăn khao từ rùa kì vinh nâng ạc rõ chiêng nẹ kì khăn khao môn nâng từ tiền nâng ảnh mau bì dương đăng thật kì khăn kì khao kì phơ nơi ổng bơ khóc công chú ổng hơi nâng á hơi ạc nhẹ rồi lực ạc miên xma rồi đầy từ phơ khóc chiêng kì nâng từ tiền nâng ảnh đôi tê và đa nâng ơi cổ bây bìa và rong bồ rì sát xâm lắp á xma chân rai nâng tử về lột lên lời khăn ông cổ bầy bệnh và rộng bồ rì sạch về vấn tố bằng một lửa mộ đạc và ông tiền ai tê và đá bạp ơi cổ bầy nâng anh vọt về ôi thê bê đô chuẩn cùng tích đau chờ bệnh và rộng bồ rì sạch thả sva về con đời thơ bần nâng đại dương hãy đạo thị dương tư xâm lạp sva nâng hãy mơ ạch thơn tô phùm học nâng tê rử tê và đá ấy mệt mệt xâm lạnh như bao dương thế bạp ở dưỡng thuê nơi bạp ở cảm nâng anh nâng ảnh ní có lơ kìa tê ho rươi rươi đầm bây bình chế ở khơi thả bởi dưỡng đăng thả nẹ đợt tê thuê ấy khóc hơi nâng ạ dưỡng rừng kia chìm buộc tô cầm hò nâng hai ấy có ai tô cầm hò nâng cao lãng nông thuần dưỡng bởi dưỡng đăng thả nâng về ạc rõ hơi bởi dưỡng bật đáy bật đáy dưỡng ai khăn nâng kê thì bố kê thuê ạc rõ bởi dưỡng đăng thả kê ạc rõ hơi ai dân bình đạo ai à sập hiệp với ạc rọ cả lại trong dân đạo dân mơ mình khơi tha vì ạc rọ dân an từ kế phơ đại dân mình dân dân phơ từ cõi ạc rọ thì chắc nghe nâng cư chỉ ca vô khổ pru sập hiệp với ạc rọ cư ạc rọ ấy ạc rọ chiêng nẹt môn từ tiệt pru miên ở tê ho prap dân ấy dân nơi từ mình đăng từ tiệt anh nâng ấy bàn thà ta xe về tên là bà bị giàu nâng về cọ chiêng nẹt để thưa bà môn nâng từ tiệt nâng ảnh nâng cứ Phật tổ ông trung lập lực đa tuyên tu miền chẳng đôi chân ấy trời nức rồi lực ao vát rồi bỏ Phật ông rươi rươi đôi tay Phật ông sầm đai nơi khăn ông cạ phải châu của mạ sâu thẳng đam nấy bày đọ lên ngọc hay mùi tha bơ chào chập nẹt tầng lai vô tờ a đôi rồi na để miền đây tầng son hàng và nẹt tầng lai miền tô sẽ chết và tu chìm bùa chào nú đòi ca để mình ọt thuấn nâng nẹ từng lái mùa thà mình bạ để bạt bồi chía đòi bệnh thật thà cuột tề nâng ảnh nâng cư vợ ông xâm đầy anh chăng nâng cử lực đòi ở vạt nâng tầm ở chào chạp vô tờ á nó tiền ấy bờ miền ca khăn krau thân năng á on chết chìm bùa ẩm bơ để chào bàn phơ nâng nâng chú mô thà mình bồ chìa vào ổng tề nâng ảnh mình vô bớt tử tam ổ vát bế sát sá đà lời dân trời nức rửa lực đó là ổ vát đây vào ổng xâm đánh bí rà na nâng ảnh nâng ảnh hà ta cạ của châu bà mạ sốt cứ ổ bà má bí rà na nâng ảnh cạ của chạ nâng á có cho nâng cạ của chạ nâng trai ta rà na ấy ốp bờ mạ máu tới chỉ cạ của châu bờ mạ sốt bờ sốt ốp bờ má đau ruột na nâng mới cái nòng bệnh đọ lên mà thấy mùi chẳng và ông truồng tu miền bị khọ đôi chỉ bề mô là dẹp hạ khuôn nạ nâng nâng ảnh đấy tra ơn từ đau chỉ cái đấy cào hay nấc rồi lấp đó là vạt và ông để truồng sầm đai nhầm pi chắc đau lùm pén mùi ngay bay rồi lùm pén rồi hốt đau tứ mùi rồi chnam vì pro vật ta song xa đê nẹ tầng lai mình ban tra đăng sạch chạ thua mình ban thuê ti bùm phát nây phục chiết cầm nát nâng á cứ ruông xì cái đây tốt chiêng ca chạ đôi lùng bê nâng cây lê ná rập bọn mơn sai liền đoan còn tể ruông tốt nơi khăn ông ạ vì chê nở ruộng việc cây lên chiêng ca chạ đôi lùng bê mùi thang ngay bay rồi lùng bê hơi mùi rồi chứ nằm nâng tờ hơi mình chăm bách như vậy đó tờ chả ơn chiệt tê
นั่งไงพรวดได้มันบานตราดังในสัจจะทัวนั่งไอ้เลยนี่จังรมลึกไอ้ยังบานเมียนที่กระไดอดทนตรังเดท่าเนี่ยน้าเกี่ยมาสำลับเยิ้งเมื่อเกี่ยเฟอร์ไอ้เกี่ยเฟอร์ไอ้เกี่ยเฟอร์ไอ้เมียนดอกชนะมาสำลับเยิ้งไงน้าปะปนนั่งเตรียมเรียนอบรมเมตตาเจ็ดนะเรียนอบรมเจ็ดตุ่มนัดเตรียมกึศทำเนี่ยเดตีหล่อจมพัวเยิ้งให้เมียนแต่อกุนเนี่ยเดตีนี่คือปนนาวาตโสดนะเปรียปนนักบันเลยเสียเนี่ยจมพัวผุเพะเปรียศาสนานะพระองค์ตัวสาธุสาธุในขนมใบดอกเล็กมาเพย์บมใบเด่นปนน้าวาตโสดเรียนมือใบดอกไอพีรัวเธอเมื่อเด่นนะเนี่ยโยมนาแต่มันตอนบานอ่านหนึ่งเนี่ยแต่บานอ่านมุนสัตแต่พีรัวนาพีรัวเมนเด่นนะจำประโสดนาประโสดนาไอตีมวยโดยครูนไอยังนึกจะมวยนั่งจำนมจำนาวปวดบ่อริสัตสมัยปวดตะการจังตีปีคือบานตะตัวเอาวาดปองตอลตอลนังไอ้เจนเมื่อนวลตะเก้าวาดตะโซดปนนาวาดตะโซดเรียโลวาดตะโซดนาทะเป็นตะเก้าวาดตะโซดชันนาวาดตะโซดคือถ้าเอาวาดสมบ้านนาเถียนก็นองมาเชื่อแม่ในกายนั่งเรียนอ่านเรียนเมื่อเอาปีรัวเตออบรมจัดนังเอาจัดดัดเฉมุยนังปัตรายใบดอกเตอบริโภคไปเตะน้องทัวเตอร์นั่งอ่านถึงรีเรย์หายนั่งจุ่มนู่เมียประลุยกะพนมเมียพนมประไอนะก็มันสมาร์ทเด่นปีปลัวเจ็ดนั่งเมียนกาอบรมสอบสอบติดเชี่ยยังยังเมื่อเมียนนาเกมาสำลับยังให้ตรองได้เกสได้เกท่าเกประมาทเมืองเย่ไอกระดอยปนังนี้ตกท่าเมียนกาเงี้ยสำรับเอาเยิ้งเถื่อไงเยิ้งนั่นคือไอ้เยิ้งนั่นคือเยิ้งนั่นเวียนเมียนเนี่ยเดตีปันแต่จองในเย่อันปีสิกได้อัดทนกาดลายนั่นไงบ่มันเมียนเรื่องราวจังอันนัดทารอมจังเธอไม่เมียนกาเงี้ยเอาสิกได้อัดทนเถื่อเต๋อบ่ไว้จะได้จะตีเตรียมอจะตีปิงจัดไอ้จังเต๋อเวชมราอันตะดอยเรียกเกะเวชมราอันตะดอยโลเพะจังเต๋อนั่งเองโดยฉะนั้นยังเตยยัวดังท่าชีวิตในการมานี้ยังมันแจ้แต่บานในไว้จะตีเตยอจะตีปิงจัดครุบเรื่องเถิดเวมอาจเมียนแต่เลียบเต้เวอดเลียบพ้องเวมอาจเมียนแต่ยัวเต้เวอดยัวพ้องเวมันอาจเมียนแต่สาเต้เวเมียนนันเต้พ้องเวมันเมียนเมียนแต่สกเต้เวเมียนตกได้แต่ยัวปีสุดเพียบในชีวิตนั่งจังยันไอ้ปลอดิบัดดำใบประกุลสิกได้สกนั่งเอาวัดด่านั่งเต้เฮ้ยรัวการุ่ยพอดจะตกวิ่งกรมรบวลแต่ได้ตรำในขนมตกดำใบรัวสกขนมตกนั่งเปรียเรยะโลกเชงปีตกเต๋อดาวเปรียนิเปียนบารมมาสกโลกเหมือนปานมารัวสกนองปานอย่าคันเต้สกนองปานอย่าคันน้องปกุลเอาปานอย่าคันนั่งเต้สัตตประธานเชี่ยดำนาเชงชาอัมปีอุปาเตียนอคันบารมมาสกได้เหมือนเมียนกาตะแตงนึ่งจัดเจตสักรูปเหมือนเมียนกาตะแตงนึ่งอภิสังขาเหมือนเมียนกาตะแตงนึ่งสิกได้ตกดาวประกาศนานานัวคือจิการรลวดเตือจิกาอ้อตือในวัดตกนังเองเดิมโดยกาอ้อตันนะฮะนังเองโดยการรลวดอวิชีชีรุกวลนังปลัวอาศัยวิชีกาเจดังตังอ้อนี่เองเดิมพลืสว่างแรงพลืสว่างแรงอะไรเยอะที่จิกได้อดทนติดดำไปยึดโยงปวดบ่อริสัตยังจองจำจังเตือยังเมื่อตายังแต่ตัวไอ้เอาเวียคลังคลาโดยจิตเราได้ลมเปงนั่งอ่ะนั่งไงเมื่อให้อาศัยได้ตกเพลย์เจ็ดยังอาชาแน่หมดเนี่ยเดตีนั่งเวียจิตได้ลมเปงน่ะจะดาวดาวจับสุนดานยังคือจับนะไอ้นั่งยังก้มเจ็ดเด้อปากกาโตผมพ่อเอาเนี่ยเดตีจังสรองนู้อาไว้ชี้ขังกราวนั่งเวทราในมาปะนั่งจะชี้แต่บกมแต่ยังแต่ตัวโยมาชื่อเจ็ดไอ้
nên nó mà chết thư chết ở dân chư sạch tầm mong nữa bởi chẳng cái thôi ở bộ bút chết chư bà tây đây à để cái sọp kia hò để cái chân này nâng bà rà hòn nó cái thư ở bà rà hòn nâng chết chư chết chư bà tây đây hời thư mấy bạn thư ta mà dễ ấy chê sẽ đấy trâm tới xâm lên bà thư chết chú ở bạc ấy ạc miên châu tự đo khăn ông này nà thư mấy à cặp ở kê rìa nhịa mục nhịa mọt mấy cái nế bồi mọt bọt đồng đai ở mấy thư tới về bà tên nông phânê chứ chú ở bạc ấy miên sẽ châu tự biết biến phần nà này chết tự khay nà sợ đôi chứ nế à ca để dương chư chốc chắp nông chết nếng dương công chết tự tha mau bị kê nế ạc miên kê nà thư áo ấy tê cứ mau bị dương cực khóc để khuôn ai nâng sang rương nâng ở cả tục ở khăn thì luôn ai nâng chân tới na ban chỉ dưỡng từ miên thì đây ở thuần nâng chỉ mũi nâng à rầm để nằm ở khăn để nằm ở cào xôm bay tại à rầm để nằm ở sờ lạnh có tới tại ở thuần đây rồi khăn cào nó về miên bạch chay vì chỉ đây sờ lạnh nha chỉ đây trời ca bạch na na ca chọp chùm bẹ na đo tới về mình ban đôi cloab để sờ lạnh để treo để pin chặt vì ta mau nâng, thọp thì sẽ sao, thọp thì lớn tầm cao nâng. Mình đây mình là nà sẽ đây tha ấy ôi sao. Còn tệ kê mình sẽ sao thì bằng nâng có khăn nâng kê bạch ấy mấy cơ mình sẽ sao nhầm. Nâng ấy mình chăm bách đó là kê sẽ đây tha thì nâng rừng thọp á. Vì chỉ rừng lô phê, đại chọp chùm phê chỉ mùi nâng rồi bỏ mê. Lô phê chọp chùm phê chỉ mùi nâng rồi bỏ nông lô. Là nguồn á nâng á đôi nơi khám mênh tôi chăng á cả ớt máu khơi nhìn lưu thức ngay nâng gò sợ bài á khơi nhà ấy ấy lương lương gò hôm hôm gò o á tăng phi nơi kênh nông rừng mai vô rừng tới vô cả nát gò hôm mà đặt phi lơ bận nó là nhâm á sao chứ sợ bài á mơ khơi nhà rụp nâng rùi tới chê nhằm nôm tới che ruột lên tới o tới sờ bay tới cứ treo o đi chơi chơi mui nâng à vây à vây khăn lột nâng mau pì ấy mau pì à chặt sần đan nè đây là thọp treo o đi chơi rập chiết chia này mà hơi nâng vì miên ăn đủ say chọp máu để đờ lấy vì chụp nâng à rầm từng o nâng che sờ bay che đi chơi chẳng tới đo mà thông hơi nâng à mệt à mờ cứ nơi để treo o nơi để đi chơi chơi mui nâng sầm bát khăn lột nâng tiệt nữa nâng cứ ban đây thả mệt ban đây thả dương nâu lên rồi bọc nông lột nâng rồi bọc nông lột nâng ai ta chỉ à rộm rồi bọc lột phía sắp ta chỉ cường lên thằng ơ ai ta chỉ à rộm rồi bọc lột phía sắp ta chỉ cường nhiên thằng ơ sắp ta chỉ cường sở văn thằng ơ hay ta chỉ tham bức tham bổ tiết vì trốt viết sang thì cái đây tục cái đây sao cái đây sắc xuôn cuộn trung gần tụa gần tình vùng vên phlịch đời xa ca bắt bóng liệp vô bắt bóng nữ rồi bóng đây chỉ tí xe lãnh bốc quơ đây chỉ tí bình chật chỉ đào nâng nâng ai anh chân đó nữ vị ca rạ vị ca chỉ rách cuốt ấy ấy chân tới có bán đây nâng ai anh chân đời xa ca xe lãnh ca trê o hay mơ mơ chân ca xe lãnh ca trê o nâng miếng khóc vì con khám mênh để tập để ca ớt mau có ma ra có ma rầy nâng á nơi lên đây nâng á miếng khâu ấy cái này cứ làm để thả hoặc thọ lên xem rạp mà nục cha nâng chân tờ về nơi tới cái nông rương cam mà côn nâng côn men lên đây bài lóc bị lo ấy chân tới vô đây mà đặt tàu lao đồn tới cô thơ nung tới ấy chân tới men sọc trái lên chân cứ nàng ấy đào tới thông máu lên đây cho mà nuôi dân đây à đây tật lên cho nâng sờ lan tới tre o tới và bông ai tới ao cái sao tới nó mình ao đây à mình lên đây à nâng à miên khâu ấy bị rương lên treo ao và căn huông hay chiên để nơi mình mà rồi đong mà quan đong mà mơn đong từ tiệt nâng cứ chỉ về chỉ rương để lên vậy vậy cái nòng lột nâng hơi cana bơ mình toàn miên bản nhá khơi vọt đã sòn xá đây sẽ đây tốt nông vật đại phổ biệt tới đời toàn là ha chỉ sự một tự dễ tế ở toàn khai cho rồi bỏ nông lộc năng tề về đôi chỉ rồi bỏ nông bàn mau tự tê chăng á rồi bỏ nông kì ao y mau chăng á về đôi chăng ở toàn chạy khai tề toàn là đăng thà toàn là ha để thà ê tăng mẹ mẹ nu chỉ rồi bỏ dương năng chỉ tốt cái sự một tự dễ chỉ hai để nó mới miên chiết chiết nằm mau nơi vật ở sàng xà
chế chia thị mô rả mình miên tì bẩm phật bán bán chết khla chả ca để chắp dục rồi bọc nông lộp nè trăng để thả ê tăng mẹ mẹ nụ chìa rồi bọc dương nè khlai tư chìa nẹ tổ trời nằm từ cam tì và hà chì vết cứ chết hai trời từ tui từ run từ cam đôi con túc đập phi con nâng trời xâm lập trời và hà chì vết đôi dùm nát nấy sẽ cái đây xâm lập nâng ba bậc cam pi về đi ấy cứ trời ao phao mau từng oh là trời sập đôi xa kề về kề phải ha kề cắt cái co ấy nâng giang na từ tua tu toàn sập rụp cả nâng từ tam nát này cắm đại chỉ nẹt phơi từ ruột nẹt cắm nâng hơi phải ha chỉ vật rừng tu toàn nông vật đã về chấp bắp rồi bao vật đã tiền dương mà rụp rụp chấp bắp nâng ắt bàn thế chắc bà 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 vọt đã nâng về vụ bật tự nhận về trời ai phơ ta tam cam nâng nạp thệ cam mang sa mang bệ liền cầm lăng à vây sa mai nâng cầm lăng cam bình miệng anh ấy vì chỉ ác nhá chắc bà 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 vọt ta song xa nâng nâng ảnh về nơi lơ cam nâng chia bạch chạy chân đo từ bột bò rì sát bàn dù đăng nằm bì tâm à ha nè để nằm ở sang cam cam nằm ở miền áp tập hiệp miền phục chiệt cầm nạt nâng bàn bà nhà nâng chùm ra ơn khơi tục tốt này vọt bạ nâng ảnh mình mên chia rửa bó để dân trời chân anh trời sửa nóc trời sóc trời sửa trời chạp vô mà thôi chia rửa bó dân tế anh nâng ảnh đăng thà rửa bó nâng cả đau vậy thôi nhé chạc không à tích tăng rù pa à tích ta chạc khổ vì nhiên năng à tích tăng sắp tê rửa bó cả đau vậy đó là đăng thà rửa bó cả đau cứ mình chạp tế à tích tạ bó rửa dài và sốt thôi nhé mà quan ông xem ra bây giờ hát nơi kỳ dưới xây xa bật tế bán phở ông nôm từ căn lạc thể vôn nơi bị kháng lệch nôm bàn đề vẹ nâng nâng ảnh nâng cứ à tích tạ bò rì dài và sốt phở ông xem ra anh bí rô bó khắc đau thì khắc đau thì cao na đăng thật khắc đau dương miền chạp ấy rô bó khắc nông lộp nâng á thì cao na chạp với khắc đau đau đi xa ấy đi xa riêng kia tô xa mô hạ các đau đi xa ấy đời xa chết chỉ riêng mô rần nạ các đau đi xa ấy tiết đời xa sẽ đầy sao cái đầy sắc xuống tốt tô mà nó nâng sẽ đầy chừng yết chừng ờ lương đọc mùi còn rọc mới khơi đọc mùi vậy chừng riêng kia tô xa mô hạ bây ạ chết chỉ riêng mô rần nạ bây tiết trời dịp của mùi ạ nơi pram tiết sọc cá bà rệ tê vế tục khá tô mà nó xa nâng upayasa nâng ảnh chẳng nâng ảnh tập lớn đọc mùi còn hay bậc hơn là tập hoa này ca chạp nâng vì là lẽ đôi phơn đọc mùi còn miên tập chạp ấy à ca mình chạp à ca mình bậc canh nâng cứ ấy cứ ca đây mình miên tâm hà upa tiền nâng ảnh chẳng đừng chẳng với ọt rửa lẽ hay ọt rửa lẽ nâng cứ ọt ấy ọt rửa kia tô xa mô hạ hay cho để ọt rửa lẽ nâng ọt ấy ọt chết chỉ rẽ mô rửa nạc ấy cho ớt rồi lẹ nâng ớt ấy tiết cứ ớt đầy sao đầy sắc xuống tốt tô mà nó nâng chỉ cái đấy chừng yết chừng ờ rồi mấy người phát trả tốt chừng cuốn bước mình chạp mình và cảnh mấy bạn chỉ mình chạp mình và cảnh thà mau ông tí đăng thà chạp tới về rồi lẹ ấy mấy bạn đăng thà mau ông tí bạn sẽ đập thua vào phở ông ấy pro thịt bạc tám miên bạch nhà cao lớn phở ông trả đăng sạch chạ thua giang ná vốt bò rì sát miên bạch nhá khơi sạch chạ thua giang nụ đài cơ răng này tha mình miên sạp bình nhớ tự nhiên tiện sạp bình lên nhiên ấy đôi phở ông miên bần tế sao ta bắt tờ mẹ kỳ nhiên sạc hạt tia kia mì mẹ kỳ nhiên à na kia mì mẹ kỳ nhiên à rà hát tờ mẹ kỳ nhiên rồi mến chìa nhiên phục vật tứ đầm bấy xâm lắp nơi kỳ lè nụ nâng ảnh oh a sơ vạ kỳ lè nâng ảnh chia bạc khay nà sọp nâng cư đời xá cá pro tiệt bạch ca ọp rung chùm ra ấn nữ chùm nét chè đằng nâng hay chân cả nà con cha nhật nhông priếp tìm mờ chùm mùi khí nâng ca để nâu lên khá nông lộp nì vì chỉ rương đáy mình đăng thà rồi bọc khá nông lộp nâng mình là o lên tì rồi bọc khá nông lộp nâng mình mến xùm rạp lên tì nâng ảnh chân vì bố vì chỉ rồi bọc khá đau đoàn chân dân mơ priếp tìm chùm mùi nâng để nơi của ma ra của ma rấy thà việc mềm thấy đó thì dân cha hơi thông hơi nè nơi lên đây đây nè nơi lên đây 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 tức lương cho
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพระองค์สำแดงเนี่ยทั้งหลายโจชูเจ้าโจกำจัดเจ้าโจกำจายเจ้าในรูปโจเทอเอาตัวจิตระบาดเล่นมันเกิดโจปฏิบัติตามใบกาอ้อตื้อในตัณหาน้องใบดอกเล่นสามสิบบุญเถียนสังยุตติกายขันเวรเวะเนี่ยทั้งหลายโจชูเจ้ากำจัดเจ้ากำจายเจ้าเทอเอาตัวจิตระบาดเล่นมันเกิดในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโจปฏิบัติตามใบกาอ้อตื้อในตัณหาตัณหาขยาวเฮเรียเทะเนเปียนนันเตะมันเรียเทะกาอ้อตื้อในตัณหาคือเจี๊ยเปรี้ยเนเปียนนั่นว่าอัมตรงประกาศนั่นนั่งไงจมพัวเปรี้ยเรียเทะเปรี้ยเรียเทะสมรักเปรี้ยอรหัตนะเจ็บก็น่ะเจี๊ยเปรี้ยอรหันมวยอังสมัยแต่โลกบัวจะให้นั่งกระน้อยแต่อุปาณิสัยโลกเมียนเจี๊ยบกุลได้ตูเมียนเปลี่ยนประดับบ้านโดยเงี้ยก็น่ะนั่งจังโดยฉะนั้นเราเย็บปีศาจได้อดทนทีไอ้เหยียดโยมปวดบริษัทนะกึดอย่างไม่จ่ะกึดนะยังกึดท่ายังบานในรั้วปนนั่งเฮยยังอดทนเรื่องไอ้อดบานนู่นเมื่อปีพรุ่งได้ยังในรั้วนี้เมนรั้วเจ้าจะเตยนะรั้วดำไปยังศึกษาประทัวปรติบัติประทัวทำเมียนหรือทำมาปฏิบัติซ้อมบนกับซ้อมบนปิ้งสิกระได้ละอ้อโดยเช่นนี้ยังจังบานไอ้ปีเนี่ยเดตีทีส้มเอาแต่เนี่ยเดตีกรมสำลับยังประพันนั่งเถอะยังบานในรัวขนมไงนั้นคือยังส้มไอ้ปีครูนไอ้บานสอบครบจังอ้อส้มไปแต่เนี่ยเดตีนั่งไอ้ถูกประเพณีนั่งเปิลมันกู้กับไปไอ้เซ็งก่อนนู้นแต่ละอ้อสำลับยังจังพรัวมันบานประหาชีวิตยืนตุกไอ้ยืนเมียนชีวิตในรั้วออกกะได้ยืนเมียนชีวิตในรั้วนี้ชี้ออกกะมุ้ยได้ยืนเจนผีโลกนี้บานเอาแต่ตุกชีวิตไอ้ยืนในรั้วยืนรั้วพลอยเจนอย่างผีโลกนี้แต่ตามพลอยระบอบพระพุทธองค์ออกกะได้ยืนในรั้วนี้ละมุ่งครุกรอนสำหรับยืนให้กล่าวปีนึงยืนตุกเอาสิ่งใดอดทนเถื่อกาเตตุกเอาสติสามปัญญาเถื่อกาเตตุกเอาเมตตากรุณาเพื่อการเงินนั่งเตยผมเป็นบารมีบันเทมขนมมัชฌิมาปเดปตีขนมดำน้ำได้ยืนเตยเจนจ่าโลกได้ยืนนักเรือเล็กได้พระพุทธเดียก้าพระพระองค์สำแดงท่าบารมีวิธีไอรุ่ยทอดจ่าตุกได้กาจ่าได้ลมเป็นมวยทั้งไงเบย์รอยลมเป็นเราหดมวยรอยฉน้ำเนี่ยต่างหลายแต่เอาเกจจ่าเตยวิธีนั่งเงยสูรนะน้องการุจพอจะตกนู่นั่งไอ้เต็มเงยสูรนะจะมวยไงใบโรยลำเป็นอ้อมาโรยฉน้ำนั่งเชื่อวิธีเงยสูรนะแต่เอาใจจะเติมดำใบรุจพอจะตกปัญไตเวอัดเมียนเตวิธีนั่งโดยฉนัยเนี่ยทั้งหลายเติมอัดทนเติมเชี่ยเยี่ยมปรังแปลงดำใบตรัสดังเนื้อสัจจะถั่วเติมอบรมสัลสมาธิปัญญานั่งนะดำใบตรัสดังเนื้อสัจจะถั่วนั่งนะเราให้เติร์อัดทนจะมุยนั่งกระดาษจะมุยนั่งตะเกียจะมุยคะแนนนั่งจังหันบันดาบาทจะมุยคะแนนนั่งหมดก่อเปี้ยสมได้เนี่ยดตีอัดทนเตอร์วิมันเม้นเจดาวเจลงเปงไอ้ยนะเอาเยิ้งลงบาไอ้เปย์เต้การน่าไปเยิ้งอัดทนบานเมียนคนละทัวเตอร์เยิ้งมันตะตัวเอาไว้ต้องอ้อนั่งโยมาสินซ้อมเอาเตอร์เจียตึกกับควะตึกสมเอาโกรกน้องจัดสันดานระบายเยิ้งโน้วิเมียนไอเต็งยังแต่ตัวเตี้ยยังใจมือน่ะตึกนี่มาไปสระหน้าตึกนั่งใจเธอละอ้อยโดนใส่สรุเลยรถตึกนี่วิ่งอันนั้นก็ยังใจนั่งเองจำในเอาไว้เอาไว้แต่ยังเตอร์แต่ตัวโยมาตกดักน้องจัดระบายเยิ้งไม่จะยังมันใจเอาผูกไก่เตอร์เอาไว้ได้เชี่ยวกับซาลาทัวเตียนเซลเพื่อวันนี้เมตตาการณ์สันดอกเราวันนี้อาจเชี่ยวใส่เอาอย่าเพย์ยังตะตัวเต้ซ้อมเต้ออบรมเต้เจ็ดจะบ่อยยังเต้ากรุบกรุงไอ้บ้านรอเต้เอาไว้ได้เชี่ยวเรียกเกะโตสะโมหะกำนันยันเอ็นสอบอับกันอับกายชลต่อเต้ชาวเวเต้อันนั้นเอาฉลาดยังเต้นี่คือปะเดบัดก็คือเจ็ดทัวปะเดบัดปะเดบัดไอ้บ้านก็ไหลนั่งเต้เมื่อเจ็ดจะบ่อยยังนะแต่ตัวเราบอสมาเอาครัวใครประตูเกย์ไหมบางยังมันตัวโยมาเต้นอ่ะนะกี่เป็นโจลยังบ้านอัดเต้นนะอัดเมียนอ่ะนะกี่เป็นโจลกี่เละเป็นโจลอ่ะสิกระได้สาวมองสมาเอาครัวเอายังเต้คืออโยนิสาวมันเนศการะมันแจ้ปิจารณามันแจ้เพื่อตกน้องจัดในกลุ่นเองอันนั้นจังแต่เต้เต็มโดยเช่นเนี่ยอากาวเทนเนี่ยจีเน่กาวเทงอาซาทงซาตุเนี่ยจีเน่ไอ้เจดามนั่ง
dương trời chân nếp chỉ đây cơ rao tử bỏ dương hơi dương đằng bán chân nếp bạp ạ bỏ xo là bỏ nẹ đợt tì ai tệ dương chân nếp chết tử bỏ dương bán tệ mà nếp ai nâng à vây vây cơ dương chân nếp tầng ô thiền nâng ảnh dương kết một khơi nhé vì rương à vây vây cái nông lột nâng thiền bàn tay đó thì dương chân nếp bạp chân nếp kể lê chân nếp ạ về chia tới bàn dương khơi lột nâng ọt miên khám hoa prê ọt miên à vây đây là cọ xâm rạp ở dương khay khai xâm rạp ở dương mua mong xâm rạp ở dương cái đau cả hai xâm rạp ở dương chú rô phở cái ọt thế thiền à vây ở vây chia à rõm nê dịch đây sọc ngọp sọ bầm pruông khá nông đầm náy chân chạ lột cứ mình men chia rắm để nằm ở chập chấm bẹ mình men chia rắm để nằm ở dương và căn vô tầm ọt nơi nô lời thấy có mình men chia rắm để nằm ở dương mua mai đau cả hài ca để put bò rì sát ban nơi dịch đây sọc ngọc non chết ni ấy đây chia bờ đẹp bờ tía từ ruột bờ ni tiếm đây chia cùng pu nơi dịch đây sọc ngọc cứ ốp bạc sầm mặn dịch đây sọc ngọc nâng chỉ mua này bờ ni tiệp nâng dân put bò rì sát nhiệt nhôm ọt thuần ban rư mình ban ta là nước là lực khơi nhau vát là bỏ ông chẳng bỏ ông priếp ta đôi rô na để miền đây chẳng son tháng là na dĩa nữa nữa ngân ảnh thông á ta mà nụ pi nè cằn son tháng á à, quân chớ ngân ảnh cái chạp vô ta á à, đôi rô na nâng cạch đầy cạch chương ên chân tơ dương nước là lực mơ chạy ra là bỏ bỏ ông khăn tệ vi ti ta bỏ nước rửa lực mới châu lạ thăm ở bà nước rửa lực mới đầm rẫy chặt toàn nước rửa lực mới phải phu rửa toàn nước rửa lực mới sang cả bà nẹt cả rìa chăm bay ya nẹt cả rìa chia đau âm từng ao nâng và ông ắt thuần bản nà đầm bay bằng pin áp phi nị ha ba rồi mấy ở ban tra chia phục phật hay dân mình từ tu mua rồi đọt phi và ông thế rứ rứ có dân trong từ tu mua rồi đọt rồi bom mì rồi bom bay xa này cái nông lộc nâng dân chân thơ chỉ con trai rồi bỏ không ai tri bị xa chỉ rồi bỏ dịa mê nó rứ cơ dân thơ chỉ con chỉ bót chỉ thị đa rồi bỏ phở ổng bà thơ chỉ con bỏ phở ổng trời tới tự tu rẽ xa mô rồi đọa rồi bỏ phở ổng trời sắc xa và thua ở vạt bỏ phở ổng chọn chăm túc bỏ tệ bắt ở bàn xong khăn cứ ọp rung chết nè công rung chăm pê về lia na nây tiết nè ắt miền tây, sầm rạp dương ruột chân to từ tiệt tê, mình ấy mà rồi đong mà pon đong, ban chỉ dương này ruột đọt ngày này, ấy để mà đong dục nắng ngọt à, cái nè, mà chăm sai tê đừng, cái nè, đôi chân ấy về miền chết để mình ấy là hồ thì nè, về miền ấy mà đong nắng chỉ chăm bạch, trời từ miền ấy mà đong nắng, nhom bạc lan đây ấy, chi lan đây ấy, nhom chùm đây ấy, em đây ấy nó ban chỉ nơi ruột nè. Còn tại miền là na ruột là hột mà miền là na đây mình ấy là hột ắt miền đấy na mà nu rập con liên cao nè nó ắt miền là sao mà nè thế na sạch tại từ tu ấy mà đón từ à nàng ai chừng đôi cho nên dương ắt miền pe tràn tê chừng ở đây để trời phơi co rụt rồi từ để ai phơi ban được nông sự mặt tập hiếp cà rồng lực đa tươn đòi và thua prang prang từ chẳng cứ phơi ở phút bò thì sạch dương miền thì đây sọc trăng để thả cà na về dương miền thì đây ắt thuận tới về ắt miền rương ấy bằng to từ về ngài nâng ảnh về bình cho trăm để thả dương ao ạ thì hai ba tới ao ạ thì nâng hai vậy cái đó về ắt miền rương và cay và can chua và cay tới tiệt miền rương ấy tiệt nâng ảnh chẳng được chứ đấy ở cà phê về lý tiền selfie và nia dương ri từ nâng ảnh từ dân và cay và can chua và cay ao ca từ chỉ rương mua mai cái đau cả hai rùng khan bông và so là bao dân thừa ấy nâng ảnh chẳng mình du và man dân nâng prat pracha lột nâng từ được chứ đấy mà giang trời riêng cũng nót ác của sao vị bà khơi nhái bàn đằng rương á nè về chỉ ca bất trong khơi nhá bàn đằng rương về chỉ ca bất trong lư á lư hay bàn đằng rương hay dân tư phần tố nà na bởi vì nơi lư vị bà cầm bò dân trong khơi nhái lư hay đằng lên đằng ruốc đằng phao thập bẹ sẽ tệ rồi lực đằng toàn cả lại nâng á nâng ảnh ở tê hoa thờ nên ở tây nâng cái mình cả rục cái mình bôi chia dương nâng ảnh nâng về rương ọt liệt rương ọt dốt nữa về tiệt tuông nâng ấy bạn đằng rương khơi nhớ bạn đằng rương cái chừng ngang đã cái
mình cứ rụp cái mình cua xong con cháu ấy ấy chẳng ổn nâng à nâng khơi nháy bạn đang rương á nè chạc khổ về nhiên nâng ạ cổ xa vị bạ á mình khơi nhá tê tê anh ai nhá nâ mình cứ rằng để dương nè khơi nhá nâ chạc khổ về nhiên ạ cổ xa vị bạ á bạn mà nô thuê vị thầy chất đang rương nâng bà ớt miên ạ cổ xa vị bạ nâng tê thơ mệnh đang rương và đôi chìa cổ xa vị bạ cả lát khơi nhá tới đang thả con trai là ổn á, cửa rút bôi chia phai bằng cung nè đợt tê ấy ấy nâng anh, cửa rút bôi chia xâm tia phai bằng cung ban liệt ban sạc ca ra ấy ấy nâng nè đợt tê nâng này dây bà ruột này dây xa xa sao tạ về nhiên cậu xa vì bà sao tạ về nhiên cậu xa vì bà anh chẳng nè đăng rương là ổn bạch ấy em hiện chẳng bạch dân tê chua tê bà cây tê tiêm tia bì nà nà aoi tê cậu xa vì bà cà láng đăng rương lò rồi tê tu tiến miền bàm mau bị khơi như rụp lò lư xùm lên lò thông khlân đăng ruốc đăng thọt thập bẹ lò hay dân tê tiêm tia bì nà nà dân tê tu tê tiêm tia cà túc bình sọc chất bì nà nà bà cậu xa vì bà về cà láng xùm rạp dân hay bần năng bần tè bà dân mình chê cực cron tế khâm yên xây mũi chê mập cọp chặt dương bàn thì và to là dương che prum che là môn che mũi năng bị bạ cam rồi bò dương và phân năng tử chẳng phân năng ba này và kê mình tăng ban và phân năng phong nè à lời dương ban khơi phân năng lư đông lần đăng ruột đăng thao tập bẹ và phân năng ba này hay sẽ cái đây đây sầm khăn về mình mới là lư bị bạ cam cực cực kinh ức cực thức u o e t t sẽ cái đây sầm khăn cứ dương ban này ruột hay phổ biến bảy mươi chạ dễ thua đầm bay chân chạ lột nè dân mẹn ruột nơi đầm bay bầm rau phânê bầm rau thì chia bầm rau chìa mốc bầm rau hình đát bầm rau cai bầm rau phà sát tờ rụp bầm rau ca sao và rong nâng tê nâng ai nhờ bó thằng o nâng chào tới cục thì chia tê tớ tới chùm nái bê về lia chùm nái chết cai đầm bay bầm rau bánh dịch khăn bầm rau kì lê nâng thừa ê dân là môn tờ ruột nơi đầm bay khuôn ai nhá ơi bia thà ruột nơi đầm bay khuôn ai nhá phơ vây vây đầm bay khuôn anh không tin ý ta dân sẽ đạp bàn thầm mệnh cứ bàn thì cái đấy thà khuôn ti bưng cổ xa là thua đây chỉ lô cái dịa cổ xa thân nạ sự tập và thán hơi nâng lô cất rạ cổ xa đây bảo anh chẳng đánh cho nẹ tầng lái gặp bây miên khuôn anh chỉ ti bưng còn miên nẹ đợt tê còn miên là vây đợt tê chỉ ti bưng ạ à, tạ ti pa ạ à, tạ xạ rà ná nè ạ à, năng nhá xạ rà ná miền khuôn anh chỉ tì bưng chỉ có miền khuôn anh chỉ xạ rà nạ chỉ tì rửa lực ạ à, năng nhá xạ rà nạ còn miền ở vây đợt tì chỉ tì bưng thì rửa lực lại thăm mẹ tì ba thăm mạ xạ rà nạ ạ à, năng nhá xạ rà nạ rồi tới ban phỏ ăn xâm đánh sẽ tập thàn buồn nâng nâng ngày đầy chú mô thà là môn dân phơ ở vây vây đầm bay khuôn dân hơi bia thà phơ ở vây vây đầm bay khuôn dân mình mến dân phơ ở vây vây cứ rôn tay bòm ra cọp cun kỳ lê nẹ đợt tê đầm bay ở kê sở xa đầm bay ở kê sở bài chất ấy tay bằng năng tay nụ tê hơi có mình mến chì dương để trời phơ đầm bay bòm ra kỳ lê bòm ra tâm là ha bòm ra ca pinh chất đầy trời tay chì nẹ pro thì bắt bòm ra prê sà mà sàm bụt prê sê kạ bọc quân cầm bông tay bòm ra prê sà mà sàm bụt bề hạ rõ hôn chmô thá bề bút tỏ ông khi nhầm bán bầm rà hời nâng mơ nơi khăn bà thê rạ kia tha bà thê rây kia tha thiền nơi khăn chông nâng sách tập bộ biện chăng thường ngọt bề bút tỏ ông khi nhầm bán bầm rà hời ní chỉ ca phía có bề hạ rõ hát đó thiền biện nâng á mê nà na chết hình dây bán thế ná nâng ảnh thiền trông để tha cắt các bà mía thoài bề cắt các bà mía nâng cứ ảy cứ ạ về chi rùa về chi kể lê xa xây xa các ba rồi bỏ cái lấy sở mẹ cắt các ba mẹ đòi đá cứ ạ à ra hạt tầm mẹ thoai bệ ní ấy để chúng mua thác bòm ra bệ bộ bút ra ấn bộ bút ra sát sát khi nhóm bàn nơi rùi ấy khi nhóm bàn bòm ra hơi nâng ai nháy có diễn cho căn bệ này biến đôi mình miến chiếc chỉ riêng mô rần nạ đôi mình miến vật ra sáng xá bước ốc tâm là hát đây chỉ phải cháy nên chỉ đầy tục nâng bột bò rì sát dưỡng gặp bây miên thịt đầy ọt thuần pro thị bát đô chìa bìa bọt nạ đầy lúc tờ nơi sờ nà bà răn tạ chuôn ở bọt chân nâng anh tì bằng phát lúc nhăn pram rùi tờ cô lệ đo bà trái sờ nạ cúm bèl mùi bìa đầy miên bà phía bà ông sạch dưỡng tứ sờ nà bà răn tạ chuôn ở bọt nhăn nè sờ rốc tầng ọt nụ ảy tăng nơi cái nông mẹ phó miên sao ta bà tờ mẹ sao ta bà tờ phó chìa đàm hơi nơi rồi hốt đò sập ngày bột bò rì sát tờ thoai bằng cung sơn nam bạc bạc nơi sơn nam bạc bạc chuôn ở bọt nâng ạ
đại phật ông trung diêm tới cao nó phật ông phật đời sát than nam phật bát nơi niệm mật tưng nằm ở tiền nẹt tì nâng ảnh hơi nâng phật đời sát than nơi lớn cầm phù núm sát chập quan nâng đại dương ban tứ miên miên sầm mật tiền nhựa sầm mật chồ tới cái lại nâng dương mơ khen tí có khơi nha nâng ảnh tiền bây giờ phật nã lục tại quang nơi nâng vót mật sầm mật nâng tiền lư xô rồi lụa sầm mật cầm cầm rồi lục tại đà pê giúp á nó nâng ảnh tiền nâng cứ rương rái nơi cái nóng ắt thật thá phật nào và từ sô tiền sôm ạ nô mô tiền y chẳng chăm bà cần à châu rùm chỉ thăm ở tiền mùi màu ông cần lạc tiền cơ nà nơi cái nóng sẽ cái đây đại phật bảo thì sát sẽ đạp tới cứ thả ai nâng chỉ được là trời o đi đi chỉ mùi cái nên nâng chỉ cái đây ở thôn từ tua vô ở vây khúc giang thì mê ta hay ruột nữ đầm bay prang prang chi diêm đầm bay pro thị bát ở bàn ruột thật và qua ở vây vây chỉ tí trời o chỉ tí sờ lăng chỉ tí pin chặt cái nông lột nâng ao lột nâng vinh tư hơi dương pro thị bát đầm bay ruột thật chạ lột ni pro thị bát ruột thật chạ tục tam phật put tại đây ca đây phật ông sầm đây pon ne po re se sa tham meng chan to pan re sao ya tha ba re pon na ye pan ya ye tuk kha san tang ka re sa tai te mneal niang pon na niang chou nyang pre sa tham kư po thi pak ya thua nang oi ban pinh do che prachan pinh boramai 15 kaet niang chou tver sikdai tuk nang oi os teu doy phiep boribo nei panya robas niang pon na phi konai ko ban samrach pre arahat che pre arahan tay ruột phát trả tốt tiền buông tay nâng ai thành